Biawak masuak ka taman, ditangkok pakai kain. Awak lah nyaman, nyo pai jo nan lain, baa ka ibo ati tu. Ba, Diak. Tenanglah, Diak, Uda Pau. Uda macik darah Pau nan sakitar ko mah, Diak. Si Rina anak Bu Asih, manga sih? Ka pasa bali bada, jan lupo bali lado kutu. Ado jatah pemuda, kalau indak, WA gai lalu. Percuma Uda mandakekan wak, kalau cuman sekedar penasaran se. Katiko penasaran Uda lapeh, Uda mahilang. Percuma Uda mintak nomor WA, kalau ujuang-ujuangnyo ka manjadi penonton story se nyo. Maaf Da, kontak WA awak lah panuah. Intinyo lah bosan samo laki-laki yang singgah tapi indak sungguh. Lah litak, lah maleh, bye. Ciek lai, jan kaja-kaja aku. Ma, Diak? Ka bimbingan Da jo dosen. Oh, iko mah, Diak. Siapapun yang ado di siko ko, Diak, bagi jatah ka Uda Pau, Diak. Siti Wan ado doh, Da. Pilik bana, yo barado lah. Ndak ado doh, Da. Kosong bana ciek. Kostel badaguak, wah. Yo ndak ado ka dipangan lai, Da. Ndak ado pitih, Da. Ndeh, mandeh. Tu ado. Chip paling ado, Da. Chip, bara doh? 45B, tapi untuak dosen. Eh, ko dosen ka Uda paralu doh, ah. Ndak bisa untuak dosen. Pilik bana, baru chip nyo ndak dapek doh, pitih ndak dapek doh, ah. Tapi baa lai, Da, ndak bisa doh, Da. Nak kini masalah tu adalah Uda. Ngayo. Ah, bimbingan lah, Pak. Bimbingan chip lah doh. Alah. Bara? 45B. Lah, Pak. Ah, iyo. Lah. Kok ngga kau? Woi, pistol. Tuang-tuang muda yo, tahu pacah muncuang tu yo. Iko mode pulau. Cak di gunuang lah, banyak awan-awan nampak. Foto ciek lah. Agak foto mah. Ha, kalau dia sudah ka mintak pitih lo, ka mintak sumbangan lo, mintak sumbangan taruih di ma, tiok kama mintak sumbangan taruih di ma. Bantuak dak pandai karajo, badan lai sehat, mode ko mintak sumbangan, mintak sumbangan aja. Mintak sumbangan tu mah malak namo itu Da. Lah panek deh mode ko, lah panek deh mancari pitih magiah ka urang mah no. Kurang lalok ja ko. Ado mintak nyumbang inyo di ma. Ha. Ayolah, ya. Ma, ado nan bantuak iko ko. Ko warga baru mode mah. Oi. Di atah, Diak. Siko jo ko Da. Pilangan Da. Nah, itu doang, sembarang kicik mah, pitih, pitih. Pitih. Uda tahu yo, Den? Ang kari lah ngong ngicik mah. Ya, duduak, duduak dulu. Iyo. Uda lai takana jo, ah. Sia? Uda, Da Iwan Uda kan? Iwan, Iwan ma, ko samalam bae isi muncuang buruak ang. Uda Pauh mah, ko asam Pauh Uda macik ko mah. Tapi di Pauh tu ado nan namo Iwan. Nah, tantu Iwan ang kini, kini jatah muda sia kaluan kini, wah. Oh, mintak jatah Uda. Jadi sabananyo mode ko Da. Kebetulan mah awak sobok jo Uda Da. Awak ko sabananyo urang pandatang kamari. Jadi awak tasasek dari Pakanbaru Da. Ang sasek jauah-jauah nah, dikit-dikit sasek, ngga sampai ka Padang sasek ang ko. Mode tu modenyo kini Da. Jadi awak kan ka musafir jatuahnyo ko Da. Nah, kebetulan Tuhan mampasobuan awak baduo ko. Dan Uda lah panolong awak kayaknyo. Dalam agamo kan awak harus diajarkan untuk saling manolong-manolong Da. Tolonglah wak, pitih agak 100 dulu ado Da. Ang sasek ambo lo tandeh Da. Eh, 20 lah Da. Ang mintak 100 dia lah, banyak lah kandak ang mah. Ya, kalau cukuik ko Da. Mintak jatah muda tu balo pasti syaratnyo tu Da. Nah, ado syarat, inti mental ang tanyo yo. Kalau mental ang mintak jatah muda tu lah. Lah gitu lah Da, wak lah dapek bantuan Da, baliak lah wak ka Pakan tu Da. Ayo, lah, lah, sasek ndak yo? Tandeh urang nang. Banyak Da. Iyo. Ibo dia jadi paja yo. Jauah ni tasasek, dari Pakanbaru ka Padang. Tapi ado yang pakak ni, nyo cadiak yo. Di kama pai ko? Itulah lah, yang penting pai jalan. Di tantuan lah dulu, ko habih putar jalan se wak. Paretongan bana kamu mah. Kini minyak maha, Dik. Habih di jalan se wak beko. Oh, jadi kini tu hitungan wak lai. Ah, giko salah. Uda bayia minyak, Adik bayia makan, Pak. Iyolah, ndak usah awak pai lai. Tapi Adik yang maajak tadi. Dia sabuik mah, ado pitih ndak ado, do, Dik. Tu mako yang adil, satangah-satangah, Pak. Dak, dak mood lai doh. Pailah kamu sorang, aku dak suko jo paretongan doh. Usah ajak aku pai jalan lah. Yalah, ya, aku pai dalahnyo. Ajak sia yang mambayia sia. Ya. Ah, juo le ko, ah. Sai bilo ado parkir siko ko, pacah muncuang tu, ah. Muncuang kan pacah. Nampak tu ndak denang tu, ah. Lu kali mangan kalau nyaku lah gua. Wis gua. Sorry, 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 dah. Salah, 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 putar, salah, putar. Kini ko, ang suko samo inyo indak? Baa jadi laki-laki ko. Laki-laki ko barani ambiak keputusan. Kok ado perasaan tu, sampaian lansuang. Ha, adiak ciek, ndak ado salah padusi kini mangecek perasaan patamo-patamo tu. Lai paham kalian tu? Lai, Da. Tapi, Ah, tapi ka tapi juo lai. Uda dulu diak, saumua-umua adiak ko mah. Sadolah cewek tembak diak. Tarimo ndak tarimo tu urusan kaduo tu mah. Yang penting cubo se lo gitu. Lai samo-samo sayang. Lai, Da. Lai samo-samo nyaman. Lai, Da. Ha, tu apo masalah lai? Masalahnyo kami samo-samo sasuku, Da. Eh? Begitu sulit kalau sasuku. Oi, manga namo e ko? Ya, Da. Ketek-ketek kayak kadang-kadang lah. Lai baraja abang mano sakolah ko? Lah kato nan ampek lah. Ah, tu. Oke, turun. Mandata. Kalau tahu ang tu. Tu samo rato surang lah, dang. Oh, nyo puruan lo sawah, nyo limo gemang sawah ang ko. Nyo kalau gadang dari awak ko, dihormati nyo. Ah, kalau ketek dari awak ko, dijago nyo. Eh, paham? Gaya sia ang tiru ko modiko nang ko? Eh, dah. Eh, pulang, pulang, pulang. Kayak awak lagi tiru kah? Wah, nasi kuang masuk amang ya. Oh, salah. Ayo. Ah, kosong ah. Ko sia rumah ndak pernah salasai. Liko rumah datang dia. Da. Oi. Ada. Ado urang mesum di isi musala tu, Da. Sia barani mesum di kawasan paur ko? Di musala lo nyo lai. Awak ni babarga lah. Yo, apo-apo pacah muncuang apo lah. Ah, itu urang, Da. Itu urangnyo. Iyo. Wah, nasi kuang mesum amang ya. Oh, salah. Itu musik. Ayo. Kau ni langsung dari kawasan paur. Indak, Da. Ada yang kawasan paur dia macik kalau barang. Ado mesum, Da. Eh, indak, Da. Ada barani mesum siko, Da. Ada musala lah mesum. Utak ado baru. Eh, baru pi, Da. Iyo, Da. Foto cek, Da. Urang rekod, Da. Ang ambiak masalah, kami kanai musibah, kadang. Yo, ndak awak, Da, Da. Ndak ado ni. Amang aku, ah. Rekod, Da. Samo HP baru, Da. Ndak ado apo cewek, Da. Caliak lah, Da, kalakang tu, ah. Hui, manga kau manggaduah ni taciriak. Sedih, mati. Kota tu, ah, capek lah. Dah pada pitih lah, oi. Ih, jan, jan diam. Ah, cara kau, Dik. Kau ndak urusan ang dulu lah. Iko urusan awak, Da. Uda manggaduah warga awak, berarti Uda manggaduah awak ko. Ayo lah, yo, nak bayar, Mak. Tiba aku melayang. Aman, Dik. Sakaliang ni, yo. Makasih banyak yo, Uda. Baa lah caronyo ka mambalaja si Uda ko. Santai, gulo-gulo ateh batu. Aduh, WA tu. Sekali lagi makasih banyak yo, Uda. Selo. Ya, dah lah. Ba, dapek. Dapek dong, ke, Pak. Ah, di ma japuik ko, Diak? Ado japuik ka kosan nak? Japuik-japuik a ko ah. Ko cewek den ko mah. Barani ang ka cewek den. Oh, biawak. Cewek ang masan travel tadi mah. Ko travel ko mah. Eh, udah dah. Ndak tahu ado dah. Langsuang se dah japuik ka ko sakali dah. Ah, antan surang cewek ang deh. Ambo lah antan cewek ang tu. Ambo lo ang bapaga, pacah muncuang. Eh, jan, matian ni telepon. Itu makonyo kau posisi banyak antan aku bajalan kaki pulang kampuang, bok mah. Ndak tahu aku. Gulo-gulo ateh batu. Lai gagah uda tu. Lai. Uda chat Ayu tu. Tanyo lah, makan lah, minum. Mode itu pajuangan Uda ka manchat Ayu mah. Cuman ado yo red, red, red lah. Sibuk yo. Hei, eh lah ya. Zaman kini ya bacot tu banyak di. Lah aksi banyak, ko indak chat, chat, chat. Nyak chat tu kecek lah pajuangan tu. Lah, kini ko kurangi bacot lah, banyakan aksi. Eh, lah Yang, masuak Yang. Jadi Yang. Kurang malimpah tampak mah kawan. Eh, lah ya. Eh, gulo-gulo makan jo bakwan. Lah kanai tikung dek kawan.